Di tingki on raja nami, hupatandahon hami ma hamu tu raja i, tulang nami sijalo tu Timbarangkup. Asa dok hamu hata na uli hata na denggan marhite partuturanta, marhite helam dohot borum on. Mauliate, songon i ma sian hami hasuhuton paranak. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna, di sanggar, baik boru huhuan, singku marga, tangkas boto partuturan, di hamu tulang ni hela nami marpaboaan. Marga Nababan ma raja ni bayan. Jadi mauliate ma dipasahat rohanta, di ulu ro songon ari, godang ro songon bulan, di ulu songon baban bunga panggabean parhorasan, dijalo ianakhonta i sadari on manjalo panupanuta na martamartua Debata. Marhitehite naposona. Anggiat ma antong tu joloan ni ari on, ingkon antong songon pulo, hot antong songon parsiboloan, dipasupasu na taon ni anakhonta i, umpama ni tondi ni raja sipasauton ni anakhonta i. Amang ampara Sidoli, na marmarga Nababan, hamu ma sijalo tu Timbarangkup, sian hela nami, sian pamoruon nami, hujalo hami amang godang tuhor ni borunta i. Lehonon nami ma, hutopik hami saotik, las ma roha ni tondimu, las ma roha ni dagingta, di na hupasahat hami annon, uli godang, uli otik, godang so sadia sinamot ni borunta on. Alana amang, boi ma dohononku mulai sadari on. Na marhaha Sidoli ma hita, na marhahamaranggi mangihuthon helanta on. Anggiat tu tonga ni Amanta Debata tu joloan ni ari on, harangan ni siborongborong on, hatubuan ni balebale, asa ditumpak antong ianakhonta i mamora, diateate antong i annon tu laho gabe. Ima tutu. Molo tung pe hupasahat hami annon tu hamuna, las ma roha ni tondimu, las ma rohanta saluhutna. Ai molo pe boru tahayan na nialap ni beberemuna i, hot do jabu i, hot do marbulan-bulan. Manang boru aha pe dialap ni beberemuna i, tong be i hot boru ni toruan. Ima tutu. Las ma rohanta, mauliate ma di pasahaton nami na asa dapot songon dohonon ni umpama ni natuatua. Na pudi sian topi ni tapian. Manang di dia tong mangalangka helanta i, ianakhonta i, borunta i, Tuhanta ma mamasumasu, jala tung dapot parsaulian. Las ma roha ni tondimu, las ma rohanta saluhutna, pasahat ma ompung tu inanta. Ima sinamot ni borunta naung godang dijalo hamu. Laos di tingki on dipasangap hamu do hami. Ima tulang helanta on. Sai anggiat ma tutu angka tingki na naeng ro sisada tangiang hita di anakta, di helanta dohot borunta. Asa tubu ma tutu tubuan laklak tubuan singkoru. Tubu ma nasida tubuan anak tubuan boru tu angka tingki na naeng ro. Dia pe raja bolon, raja ni hutayan. Nunga tung mansai las rohanami manjalo sinamot naung pinasahatmuna i, ima sinamot ni borunta sian borunta marga Siahaan. Jadi tu angka tingki na naeng ro pe, tong ma hita masingotan, naung marampara ma hita marhite pamoruonta on. Ima tutu. Sai anggiat ma tu angka tingki na naeng ro, dilehon Debata ma di hita saluhutna angka siganjang umur dohot hahipason, asa boi hita tu angka tingki na naeng ro jumpa dope tongtong di bagasan las ni roha. Dia pe boru dohot tu bere. Anggo ho boru Hutahaean, alai molo di jolo nami boru Nababan do ho. Ibaen na ro sidok situatua, hot pe jabu i alai na margulanggulang. Mangalap aha pe ho bere, totop do i boru ni tulang sian nagasari i, ima marga Nababan. Gabe ma hamu na dua tu angka tingki na naeng ro. Disorsori ama songon umpasa, sahat solu ma sahat ma tu bontean. Nunga dipasahat raja ni Hutahaean tu hami sinamotmuna na godang i, naung pinasahatmuna tu sibatuamuna. Di hita saluhutna sahat horas ma hita jala sahat ma gabean. Sidok boti ma raja ni Hutahaean. Jadi, gabe ma gabe. Ala hami ma ampara Sidoli nami, baen ma na hombar tusi, aho, nasida. Boti ma. Ananda, pasahaton nami ma ito, ito tu lae ulos, ulos pancamot, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Pasahatonku ma tu ho itongku, tu ho lae. Asa songon nidok ni umpama ma dohononku. Tubu ma ariara di tonga-tonga ni huta. Sai tubu ma di hita angka sangap tu joloan ni ari on na marhula boru. Paihut-ihuton ni hita pomparan ta on saluhutna. Ima tutu raja nami. Jadi nuaeng pe ibotongku dohot laengku, ala naeng pasahaton nami ma ulos pancamot on di hamu parmusik nami. Songon baen hamu ma na hombar tusi. Sahat ma ulos pancamot i laengku tu hamu. Asa sahat panggabean, sahat parhorasan. Horas ma hamu margomgom i anakhonta. Ima tutu raja nami. Dohot ho hela Siahaan. Dia borungkon, boru Buhabajingkon. Otik do tingki ni on di jolongku. Marsikola, marsikola, dung i tor mangaranto. Jadi dung godang do tingki ni on di luar daripada di huta nami. Jadi borungku Naomi, apa diparsohotmon dohot ho ma. Nunga hot, nga hot be tarontok ni bapa diparsohotmon. Beh. Nga tamba hape gomparanku. Sada do bapa anak ni ompu, na burju do ho. Andorang di jolongku be ho, tagan sahat tu remaja. Tarida do ho boru Buhabaju. Ndang hea direpoti ho bapa dohot oma. Jadi sai anggiat ma di parrumatanggaonmu borungku. Angka barita silas ni roha ma buan tu tonga-tonga ni keluarga ni bapa. Suang songon i tu tonga-tonga ni keluarga Siahaan da boru da. Las ma roha ni borungku. Tarsongon dia pe ulos na pinasahat nami tu daging, anggo na mamasu-masu, Tuhan i ma na mamasu-masu hita. Jadi naeng pe pasahat sonari asa pesan ni oma tu. Nami. Nang tangis, nang tangis, tedok. Bilang. Hamu ma boruhon. Angka na mangoli. Hamu ma ibana. Songon dia, bisa gitu, dia tahu kamu mardongan. Sonari, pangidoanku. Tung na siatuan do hamu na dua. Burju hamu marnatoras. Songon ho boruku nami, burju hamu marsimatua. Asa dapot hamu boruku, boru ni raja. Sonari boruku pasahaton nami ma tu ho. Ulos siganjang arga. Mangulosi dagingmuna ma on, mangulosi tondimuna. I ma. Patangkas ho ma. Hupasahat ni ulos on tu hamuna. Sonari ulos na ganjang, ulos sitorop rambu on. Sai tu ganjangna ma umurta dipairing Tuhan. Jadi songon helangku Siahaan dohot ho Naomi, na pos do roha ni bapa dohot uma di ho. Ingkon hata ni Debata do, hata ni Debata do baenonmu modal hidup marrumah tangga. Jangan mengandalkan otot. I do ito umbahen na marungkil bapa dohot uma pasikolahon hamu, asa diboto hamu do angka na ringkot mangganuti ngolu huhut dohot marnatoras. Jadi nuaeng pe pasahaton nami ma ulos pansamot on tu hamu parmusik. Gabe, amang, gabe. Ulos. Sonari pasahaton nami ma ulos hela on di hamu parmusik nami. Gabe, amang. Baen hamu ma musik na hombar tuson. Pasahatonku ma mandar hela on. Jadi molo adat di hita Batak, tu paradaton ma on hamu amang hela Siahaan. Asa tanda hamu anak ni raja. Jadi ho pe ito, setiap laho hela on, laho maradat, diboan mandar maradat. Da boru da, tontu hela da. calon nangkin di Bogor ni on, marpos ni roha do hita. Asa dapot ni aganta on, nda boi manganju di angka na tua-tua dohot patimbulhon di angka parpinotoan na boi antong sisada tahi, sisada uluan di buluan na ro. Iya, betul tu, raja nami. Pasahat hami ma angka ulos holong on. Asa marholong ni roha, asa dapot di hela dohot boru nami on. Songon hata ni na tua-tua na mandok, martantan ma baringu, marurat jabi-jabi, mator maribur ma sohot pomparan mulai tu dohot tu boru. Tung tahon ni Tuhan na jadi. Iya, betul tu, raja nami. Tung hupasahat hami angka ulos holong. Holong na sian Tuhanta ma. Unang apala dibereng sian bagak manang ni ulos on. Alai marhaposan tu Debata ma hita. Holong na sian Tuhanta do on, laho pasahathon tu hamuna saluhutna ulos holong. Basa ma Debata. Diroi ma na sapangidoanta di buluan na ro. Pos marhanda amang Lado Tobon. Ingkon na rince, na uli dohot na denggan ma sidagamonmu di joloan ni ari on. Maen pe, pasahat ma ulos siganjan rambu, anggiat tu ganjangna umur di hela dohot boruta on, tu angka ari na mangihut. Iya. Karena pada suhut do ia bana suhut. Jadi, pos sahali do hajat kono mon langsung pada sude ma hita ma pasu. Jadi, pasahat ma. Amang parmusik. Pasahat ulos ma hami tu hela nami dison. Baen ma na hombar tusi na uli dohot. on sinilomparan ni ompunta Songgopan. Sisada anak do sisada boru. Sohot do ito borungku tu helangkon, mambahen ulos sampe sangap sampe tua do kongsi. Jadi pasahaton nami ma on ulos sian pomparan ni ompunta Songgopan. Tung pe au pasahathon nuaeng pengurusna, kebetulan kurang sehat. Au ma dipasahathon. Haomoson ni Debata ma antong anak na sangap na bisuk, partahi jala ulubalang, dohot boru muse, parmas dohot parepek, na tangkas boi paolahon. Ima tutu raja. Pasahat hami ma ulos sampe tua on sian kongsi ni Songgopan, las ma roha ni baramu, las ma roha ni ompunta, pasahat hami. Baen ma amang. Anggiat ma antong martinangi marnibege, Amanta Martua Debata, di naung ojak parrumatanggaon ni berenami dohot ibeberenami. Molo hupaihutihut hami, sian mulai perencanaanmuna sahat tu na marhorihori dingding, marbudut jaut, sahat tu final di hari sadari on. Molo sian hami tulangmu Hutapea, pos rohanami. Agia di pangarantoan adong do marga Hutapea. Molo ndang adong marga Hutapea, adong do Ompu Raja Laguboti. Nah, lapatanni boi ma annon tu Pangaribuan. Jadi manang boha pe di pangarantoan i porlu do luluan dalihan na toru. I ma sian hami tulangmu, di hamuna kedua belah pihak, sipomparanak dohot sipomparboru, las rohanami. Gabe rajanami. Dos do tahimuna, dos do tahinta di naung ojak parrumatanggaon ni ianakhonta on. Dalan parhitean, pangidoan, pasupasu, hasangapon, hagabeon, hamoraon tu Amanta Martua Debata, asa dipasahat i di hamu raja ni ibeberenami. Ima tutu raja. Sahat ma na uli, sahat ma na denggan, hatangkon pinasahat ma. Hamuna amangborunami marga Siahaan, songon i nang amangborunami marga Hutapea, suhut kedua belah pihak. Nunga tangkas di ari na uli di bulan na denggan on. Olo, raja. Di na ninuhulmuna na marhulahula boru, di parsinta rohanta, di tolopi Tuhanta angka sangkap ni ianakhonta, i ma berenami na dua, di na laho manjalo ojahan ni rekomendasi ni rumah tangga sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona i. Rap udur do hita tu bagas joro ni Tuhanta, mangudurhon anak dohot boru ni huria i. Jala nunga dijalo nasida di bagasan tingki on ojahan ni rumah tangga nasida, sidohononnami tu hamu na dua, berenami marga Siahaan dohot berengku boru Hutahaya. Di naung nijalomuna i bere, landasan ni rumah tanggamuna i, pangke hamu ma i di pardalanan ni ngolumuna, di na mandalanhon ngolu ni rumah tanggamuna hamu tu tingki na naeng ro. Nunga las roha ni amanta raja, sonang roha ni inanta soripada, suang songon i angka raja, di na mangolophon angka adat na gok na niulahonmuna na marhulahula boru. Hami sian tulang, sidohononnami, holan dalan ni tangiangnami do pasahatonnami tu Debata, asa ditumpahi Tuhanta pasupasuna di hamu, asa songon dapot hata ni situatua na mandokkon, asa balintang inna pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna dua ma sogot gabe, asal hot hamu masihol-holan. Asa dohononnami, patuahaliononnami ma songon hata ni situatua. Asa dangka ni hariara ma inna tanggo dipangaitaiton. Sai tubuan anak ma hamu na marsangap dohot boru na martua, sai sitongka ma panahitnahiton. Di bagasan tingki on, di hamu na dua berenami, naeng pasahatonnami ma ulos na ganjang, ulos gabe, ulos sitorop hamu. Asa songon hata ni situatua ma dohononnami. Asa eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok, Debata ma silehon tua, Saluhutna ma hamu na sahasuhuton di parorot. Jadi di bagasan tingki on, di parkiran nami, habis ma hami. Ulos na ganjang, parlobi, sada opat ulos na ganjang, minta tolong digeser jo, asa adong angka masipasiatan hita. Na ribur-ribur. gondang ni sitio hasahatan. Lumobi di ho bere, ate, Margiono. Kan na ningot ho i ate. Jadi na hudokkon di ho bere, ala ho do nuaeng na dihanashon ni rohanami. Rap dohot angka ompungmu, amantuam, nang angka amangudam. Na telas rohanami. Laos songon i do nang hami hulahulam. Dos do rohanami sude, las do rohanami mandapothon hamuna ianakkonnami. Jadi songon i do, ndang pola ganjang be dohononku. Asa dohononku ma songon hata ni natuatua. Asa didok natuatua, ganjang i tingko inna di sumur, ganjang i di bondan. Di pudi ni ulaonta on, anggiat ma di hamuna saluhutna pomparan ni borunami, lumobi di ho bere, ganjang umur jala luhutna ma hamu di torop pinompar. Songon i ma, molo huboan hami pe dison ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Unang bereng hamu nilaina, anggo nilaina boi do tangasamon, alai pangkorhonna ma songon hata ni tangiangnami i, anggiat tu gabena hamu tu pudian ni ari, tu horasna di hamuna saluhutna pomparan ni borunami. Songon i ma sidohononnami. Ia hupasahat hami annon ulos on, asa dohononnami ma, sahat ni solu ma, sahat ma tu sampean ni Tigaras. Hupasahat hami ulos on tu ho bere, sahat ma hamuna gabe, jala sahat ma hamu horas. Jadi baen ma parmusik nami. Alana tu ianakkonnami on. Baen damang ma musikna na hombar tusi. Tongtong disangkapi rohanami, naeng ro hami manopa-nopa hamu. Alai na pik hatanami angka rajanami. Songon dia pe annon na boi tarpatupa hami di sombanami, Ditamba ni jari-jari sampulu, dua simanjujung hami angka raja nami. Pangidoan nami parjolo tu hamuna, las roha ni badan, las roha ni tondi, sidok boti jo hami tulang. Nuaeng pe amang parmusik nami, asa borhat hami laho manompa-nompa raja i hula-hula nami on. Baen damang ma jo gondang somba i, baen na hombar. Asa lomak silinjuang, lomak ma tutu ala na pinambortamboran. Horas ma hamu na tinggal di huta, horas tongtong na tinggal di pangarantoan. Ima tutu. Ima tutu. Asa nuaeng pe amang parmusik nami, nunga singkop be saluhutna hami masipasahat hata na uli tu ianakhon nami on. Digomgom nasida ma na uli, baen ma amang hata-hata ni dohot sisio-sio. Di raja i hula-hula nami, ima sijalo tintin marangkup. Na babaanna sian Naga Saribu. Dison hami mangihuthon simatuanta di hita na marpariban, angkang Ompu Josua. Ba hata na uli, hata na uli, tung simatuanta pe annon maningkopi. Alai dison hami sude angka paribanmu, molo pe naung jumolo mulak nangkin deba, hita angka marpariban, ala ni angka dao ni waktu do. Jadi manang na songon dia pe annon, angkang, dalan ni hita na marpariban, dalan nami, angka haham, anggim, na boi tarpatupa hami di hita na marpariban, laho manumpahi ulaonta sadari on, ima di parsohoton ni anak dohot parumaen di bagasan tingki on. Las ma roham angkang Ompu Josua da. Ima tutu, las roha. Olo, jadi hata na uli, ba simatuanta ma maningkopi. Pasahat hami ma tu hamuna hula-hula nami. Parjolo tu Tuhanta pardenggan basa, ala holong ni rohana do di hita. Dilehon do di hita marhahipason di na manipat sadari on, mansai las roha. Alana sian na mamungka sahat ro di na mangujungi, mansai denggan do ulaonta on. Jala tong do dohot tiur do ari sadari on, las roha. I ndang ala ni huhut basa ni Debata do i di hita. Luhut ma di hamuna, baoku, di baoku, kabarengku, tarlumobi ma di hamu bere. dohot di ho boru penganten. Mauliate ma di Tuhanta. Sai anggiat ma antong rumah tangga na denggan, bere, boru. Olo, datu lalu. Olo. Ingot hamu nangkiningan turpuk na nilehon ni amang pandita tu hamu. I ma baen hamu sinjatamuna di na mamungka rumah tangga hamu da bere, da boru. Pangidoan nami tongtong tu Amanta Debata tu joloan on asa gabe rumah tangga na denggan nasida. Sihabiari Debata lumobi manang pasangap angka natuatuana di marga Hutahaean dohot marga Siahaan. Alani i ito dohot lae ate, sidohonon nami sian angka tulang dohot rombongan ni amangboru saluhutna di bagasan tingki on dohot angka tulangta sian Bapa Siburian. Pasahaton nami di bagasan tingki on, selamat menempuh hidup baru. Jadikanlah hari ini momentum yang terindah dan tak akan terpisahkan oleh apa pun gelombang yang ada meliputi kehidupan mati itu ada. Jadi sidohonon nami, sai saur matua ma hamu. Tibu ma hamu di lili tadormuna situbuan ni anak, situbuan ni boru. Las songon i ma di amangboru. Di bagasan tingki on, dapot do songon nidok ni natuatua i amangboru, silala muruk-uruk, silala mulak aek Toba. Di ulaonta di bagasan sadari on, dakdanak na baru tubu. Tung sude do hita rap marlas ni roha. Alani i, dison hami tulangmu lae na laho pasahathon ulos herbang, na laho mangadopi ulaonmu di bagasan tingki on, sidohonon nami, pangidoan nami tu Amanta Debata tutu. Ditangihon ma i pangidoan nami, herbang ma pasupasuna, herbang ma tanganna mamasumasu hamu saluhutna. Atik di pangarantoan pe hamu, sai denggan Debata ma di hamuna. Tiur ni pansarian, ia tung na di huta pe hamu, dilehon Debata ma di hamu gabe na niula sinur na pinahan. Horas mardalan ma hamu manang angka partigatiga. Lumobi ma di hagabeon, situbuan ni anak, situbuan ni boru, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Jadi songon i ma amang parmusik nami, ala di bagasan tingki on, naeng pasahathon ulos herbang ma hami. Ulos sulisuli na ganjang tubu iboto nami dohot boru nami. Dalan nami na tumang martangiang tu Amanta Debata, asa tung dipasahat saluhutna di angka sidohonon na torop sude pasupasuna i tu iboto nami dohot lae nami on. Baen ma amang na hombar tu gabe. tarpatupa hami di somba nami, dalan nami manomba-nomba hamu di sipatupa ni tangan nami. Parjolo dohonon nami tu hamu angka raja i hula-hula nami. Las roha ni baniamu, las roha ni tondi ni sidok boti jo hami angka tulang dohot nantulang. Na songon i ma di amang parmusik nami. Asa hami laho manomba-nomba hula-hula nami on. Baen damang ma jo, asa husomba hami hula-hula nami on. Sahat ni pasupasu nami di iboto nami dohot di lae nami. Asa bintang ma inna na rumiris tu ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Tu joloan on pinta ni ulaonta on di parrumatanggaonmuna di iboto nami dohot lae nami. Situbuhon anak ma hamu riris, boru torop. Donganmuna ma i tangkas sahat tu na saur matua. Sinuan angka ari ma tangkas di partungkoan ni huta. Tangiang nami ma, tangiang ni saluhutna tutu di ulaonta di bagasan sadari on. Tu joloan on situbuhon anak na marsangap ma hamu dohot boru na martua. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat di bagasan tingki on ulaon parsohotonmuna di na manggarar adat hamu marga Siahaan tu Hutahaean. Diolophon hami saluhutna na niontangmuna dohot angka tulangmuna tu joloan on, sahat ma hamu horas jala gabe. Ala papungu nami nama. On ma tutu tangiang nami tu Amanta Debata asa juma ni 17 ma inna tu juma ni 18. Di sude hata pasupasu, hata tangiang na pinasahat ni angka borumuna, dongan tubumuna, suang songon i ma na tongtong hami angka hulahulamuna. Hutangiangkon hami ma i tu Amanta Debata laos di bagasan tingki on. Huampuhon hami ma i bere nami dohot iboto nami. Hot ma i martonga. Amang parmusik nami. Ala na paampuhon nami bere nami. Baen damang ma laho partusi. Gabe raja nami. Horas.